Bonzour zot tou, mo apel Sonia Bouche Bée, mo extra kontan koze, mo kontan koze, toultan mo koze mwa, e personn pa kapav anpes mwa koze. Ki to pe dir? Zenerik? Non, mo pa ena zenerik, non, atann, pa mwa, mo kontan koze, mo kontan koze. Mo kontan koze mwa, depi dan vant mama, sa mo koze mwa, kan ti fer ekografi, tousala, mwa, mo ti koz ar dokter, mo ti dir, pa tro met sa lame kot mo lizie, parski fatig mo lizie, brile. Me koumsa mem, mwa, ziska mo al dan lekol, mo ti pe koze, mo ti pe koze, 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 koze dan klas, e laba ti pe dir, we, sipa ki zafer, pou koze, ti pe tokete dan mo karne. Me tokete dan mo karne, to panse ki to pe tokete la, mo ti pe aret koze. Mo kontign koze, ziska so latet fatige, li dir kit lekol, li ale. Me koumsa mem, la, mwa, mo resi gagn mo travay, mwa, ti pe dir, we, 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 to koz enn ta, twa, to pou gagn travay, ta, mo fini gagn travay, mwa, to kone ki mo fer, mwa, mo fer animasion, mwa, mo fer animasion pou Lanoel, pou fet tousala, ankor pa pe vini dan lane tousala. Mwa, mo koze, mwa, mo koze, koze, koze. Bann dimoun la, ti lakoz fer mal, la, zot kontan amenn mwa dan fet. La, zot asize, la, mo koze, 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 enn sware mo koze. Mwa, dan lamor tou mo koze. Koumsa, kan fer lanwit tousala, mo pas lanwit, bwar mwa, bann extra kontan invit mwa dan lanwit tousala. Mwa, ti pe get mwa koumsa, bebe, la, ti nasional, li vinn get mwa. E ti mwa koumsa, e, we, twa, to komari, bien, to komari, to ti kapav fer rap. Mo dir, non, sorry, mwa pa kapav fer rap, mwa, parski mo pa konn kwi, mwa, mo zis konn manze. To pe konpran? Me mwa, parski mo kontan koze mem, mo kontan koze. To konpran? Mwa, mo koumsa, mwa, mo koze, mo koze, mo koze, koze, mwa, ale, mo kapav fer. Mo kontan koze, mwa, toultan mo koze, mwa. Toultan mwa, mo dir, mwa, fot de parole, me sa konn fer, koze, mo koze. Mwa, toultan mo koze, mwa, sa mem, enn zour mo pa kapav ferm mo labous, mo kapav, mwa, ti koup mo laparol toultan. E mwa, ti pe dir mo vwazinn, fwa la, mwa, ti pe dir li, we, so kari poul ti mari bon. So, mwa, ti pe dir, mwa, ki ti pe dir, Madam Sonia, Madam Sonia, sorry, mo interromp. Ou pe interromp mwa, ki, non, mais c'est pas ça le thème. Me ki se pa sa le tem? Pa ou ki desid tem, mo pa fer rakont mo lavi, mo pa rakont mo lavi. Ou pa kapav aret mwa koze ou. Mwa, toultan mo kontan koze mwa. Avi mwa, mo koze mwa. Parski zame, zame personn pa kapav anpes mwa koze. Toultan mo kontan koze mwa.